Léon était assis au bord de la grande piscine bleue, les jambes pendantes, les orteils qui effleuraient à peine la surface fraîche. Autour de lui, tous ses copains de l'école plongeaient, éclaboussaient, riaient aux éclats. Ils nageaient comme de petits dauphins heureux. Lui, il restait là, le cœur serré, les mains agrippées au rebord. « Allez Léon, viens !» cria Zoé en faisant la planche. Mais Léon secoua la tête. Il avait essayé hier. Et avant-hier aussi. Dès que l'eau montait jusqu'à son menton, son ventre se nouait et ses jambes refusaient d'avancer. Il avait trop peur de couler, de disparaître sous l'eau comme un caillou. Alors il préférait rester assis, à regarder les autres s'amuser sans lui. Soudain, quelque chose scintilla près de ses pieds. Un éclair argenté, rapide comme une flèche. Léon se pencha. Dans l'eau claire, un minuscule poisson le fixait de ses grands yeux ronds. Il brillait comme une pièce de monnaie au soleil. Tu es un vrai poisson, chuchota Léon, émerveillé. Le poisson fit un petit tour sur lui-même, puis s'immobilisa juste sous la surface. Je suis un poisson d'argent, dit-il d'une voix douce comme une bulle. Mais j'ai un problème. Je ne peux nager que si quelqu'un apprend à nager en même temps que moi. Léon écarquilla les yeux. Quelqu'un, comme moi? Le poisson hocha sa petite tête argentée. Si tu restes au bord, je reste bloqué. Si tu avances, je peux nager. On apprend ensemble. Léon regarda ses copains au loin. Puis le poisson qui attendait, immobile, comme figé dans le temps. Son cœur battait très fort. D'accord, murmura-t-il. Mais juste un peu. Il prit une grande respiration, ferma les yeux une seconde, puis glissa un genou dans l'eau. Puis l'autre. Il était maintenant assis sur la première marche de l'escalier. Aussitôt, le poisson d'argent fit un minuscule tour, comme une petite danse joyeuse. Léon sourit malgré sa peur. Tu as bougé. Grâce à toi, répondit le poisson. Léon descendit une autre marche. L'eau lui arrivait maintenant à la taille. Son ventre se serra, mais il pensa au poisson. Il glissa encore un peu. L'eau montait jusqu'à sa poitrine. Le poisson d'argent virevoltait maintenant, faisant des huis joyeux autour de ses jambes. Tu vois? Tu apprends. Léon sentit quelque chose de bizarre dans sa poitrine. Pas de la peur. Non. Quelque chose de chaud, de nouveau. Il poussa sur ses pieds et avança encore. Ses mains ne touchaient plus le bord. Il flottait presque. Le poisson d'argent nageait à côté de lui, gracieux comme un ruban de lumière. Regarde-nous, s'écria Léon, et il rit. Un vrai rire qui fit des bulles dans l'eau. Il ne nageait pas encore comme Zoé ou les autres. Il ne plongeait pas. Il ne faisait pas de longueur. Mais il avançait. Il bougeait dans l'eau. Il apprenait. Quand il sortit, ruisselant et essoufflé, le poisson d'argent fit un dernier tour et s'évapora dans un nuage de petites étoiles brillantes. Merci, Léon, murmura une voix dans le vent. Léon regarda ses mains qui tremblaient encore un peu. Puis il sourit. Un immense sourire. Il n'avait pas traversé la piscine. Il n'avait pas fait de grands plongeons. Mais quelque chose avait changé. Dans sa poitrine, tout au fond, il y avait maintenant une petite lumière chaude. C'était de la fierté. La fierté d'avoir essayé. D'avoir avancé. D'avoir appris, même juste un peu. Et cette lumière-là, personne ne pourrait jamais l'éteindre.